pwin de pres pou bien eklersi lasitiasion apre seki'nn paret mardi matin dan Défi Quotidien e lor Radio Plus, e mardi matin dan Radio One. Seki'nn paret e ki inn dir ki, sipoze inn diskite, ki mo'nn prezant bann diferan opsion, ki finn diskite bann diferan opsion, sipa MMM pou al tousel oubien pa pou al tousel, et cetera. Inn kree boukou konfizion. Nou respekte strikteman, natirelman, laliberte de bann zournalis. Me sa, dan sa ka la, nou oblize met enn mizopwin parski li'nn kree boukou, boukou konfizion e li totalman inexak. Mo bizin dir ki Radio One inn bien zwe le ze, dan le sans ki inn respekte nou mizopwin, inn pas li bien. Me par kont, Radio Plus e sirtou Défi Quotidien, fer sagrin plito ki otre soz, seki'nn arive. Se poukwa nou pe bien met lesoz o kler azordi. Les mo dir li klerman, li fo de dir ki dan biro politik, li fo de dir kouma inn dir mardi matin, donk, li fo de dir ki o biro politik de lindi dernie, finn ena enn diskision lor diferan opsion, sipa nou pou al tousel, nou pa pou al tousel, et cetera.